Namai ge i ne nguaki nsamai dai neibe zane, hezau yibe, Hera ne hezau yibe ka'nchâ lei kacheube lam ge nguaki nsamai ne lei. Hezau kacheube ze, Hera ne ndaigum ze hezau du ’ngkau hangge teilung ai mei kacheube ze, anui railangbe ge chi ai ke lei. Hezau du ze Hera ne tei ’ndaibe za keneibe hangge tei a lei. Hezau yibe ze keneibe ge peranchibe chuktibe hangge tei a lei. Chipau ziegene, hezau kacheu zene anui zie kuâ ge hezau kam de lei pe leine. Kane Hera sam ge teibe wine, mâchidui, Hebrewme kuâ ne pie zene yayin kacheube, mâchidui langmei lube, langmei lu ze ’mpung gai lube, mâchidui ’mpung lube dui kacheu lei. Greekme kuâ ne pie dai za ainos kacheube, chipau ze grape chidui, drakha-dui seu ra mei, a zie kuâ ge ’nchichiakbe du ai leibe du chî mak ka, acheu lu zu grape chidui, langmei lu ze ’mpung gai lube pedui, lang lube, ’mpung lube pedui du rang lei. Bible ge hezau du tei ’ndaibe za keneibe chukbe, keneibe ka'ntipbe, keneibe peranchibe hangge hezau du ze tei ’ndai la lu lei. Kacheube ziegene, God loves good wine. Hera ne hezau quality yibe ka'nchâ lei kacheu lei. Kane kedeiperei ge Hera ne ’ndamai dibe, beba chiam pelane ’ndaiki kemei bambe ruage, ziemmename anui ne teilung chi mak tina, teilungbe ze panchui ge teilung ai mak tina, tewmau rabe, zai, mi hangge sia rabe ge tat kai rabe pelane la lei. Nang ne nai ’nsangne tew bamme nang gu ketew kesak changbe, tew ’ngki ra ni da cha, nang kau nang chu tew hangna du ni ze chi Hera neu di bam ge nang lung ai chang lak tibe dau gu lei. Chize ketew kesak nai ’nsangne gu basic need, tewsakbe changbe michu hemui ge zu ai de rabe, ria changbe, mi ne teilungbe, peria ge chî mak tina, lamui lei. Chigum ze, Hera ne ziemmename du ’ndamaibe ge, mipuimi ’mpeumi kekat chu ngua ra hang lei ze ’ndamai lei. Chi lei ze, kû mei mak pe luage ngua bam di sa chize, Hera ne lunei makbe. Pa ne ’ndamaibe de lei kane kemaube ge teilung mak rabe ’nchui ge teilungbe luage kesiabe chang dibe gum ze. Chigum ze, namai Hera ne hezau ziemmename hangge, pege bam ra hangge, grape chi zau pandi tew ze, Hera ne tew lu ra hangge chize, ziemmena dage du ningching pei gai, chigum ze Hera ne ze teilung ze, chipau gene pa ’nda tew ze pa samsa de lei. Chige pa ne saibe ze, ndaigum laube ze, hezau aize, yibe kau lei, kane tei ’ngkie di da za, meneu di da za, Hera ngeu di ra hangge teipat kai chi la la lu lei. Chipau gum ze, aipau gu hezau aize, keraibe ting ge, reheu hangge du tei lei. Zai, mâ pelam pedeu pelane ge teilung mak dau lak ze teilungbe, Timothybe hangge, Doctor Luke dagene, Paul dage rang aibe ze, reheu hang tei ra rang aibe ’nchui du lamui lei. Chigum ze, hezau gene teibe pelane lamui lei. Kane keraibe ting ge, kahelube ki ge, kûmeibe bam ge, ndaikau kau ge, tat dezaine, hezau sakbe ze. Ndaigum sak laube ze, hedui piak kat kai lube ge, dau medai hang dam lu ze, hezau mâchidui zene dau kat, hedui ne dau chum kai lu ze sak sak lei. Chize kameneube riâ sak ra lei sa, meneupat ra hang di sa, sakpeu di ze mâ ga buisun ze sak kai mak ka, meneu du meneupat mak lei kacheu lei. Chibe ziegene, grape chidui, mâchidui zau, teibe, ’nchui ge anui, libit ’nzu mâ ra hangge, rangkeu mak gu suage rang tuai lei. Katei laube ze, Hera ne, hezau yibe, mâchidui zau yibe ka'nchâ lei, kacheube ze, anui rangkeu rabe ziegene. Namai, anui Christian ringting ge, anui ne chî lu bui lei. Anui dage mâchi zau, mâchidui zau, grape chidui zau yibe, siabe, kacheube ze, Hera ne luneibe ze, chi lei. Chigum ze, anui ringting ge lei ze, Hera ne, pa pelam pedeu pege bam ze anui du ’ndamai lei. Chi ’ndamaibe ringting ze, ndaigum tak tew lungwang ra mei, ndaigum tak tew ze Hera ngeu dibe lungpat ra mei, kacheube ze, anui dage, ndaigum ze lung ra mei, anui Christian ringting, hereu ze, mirang kai ze, milai kai ze, kelum ze, miramme Hera du chî makme tew zie tew ze lung bam di lei du, anui ne milai kai ze, kelum ze, Hera te si tat ze lung ra hangge, Hera ne anui du pheu lei. Chipau gum ze, Grepchi lingbe rasam anui ne pie kesi wang ai dege, grepchi zau ilangbe ndaikau gene tewpat lau ze anui pie wangbe luage, grepchi zau ilangbe zane kedei peching tuang ra, kedei peheu i makbe bam gene, hau sei seine pat lube, pechî du kecheîne runne ’nchipat, pe hua kat kat pum na pum chum runne ’nchipat ze, hau sei seine ’nzuakpat lube gu grepchi pum gene pedui tuipat lube gu grepchi zau zene ilang lei kaseu lei. Chipau gum ze, namai anui Christian ringting ge, mâ pelane tat kawang lu ze, kapedeube ’ndai ki ge mei tat ma, hau sei seine me dage, milai kai lei a lube sangne, perachi ibe ’nchipat lube ze, chize Hera ne luneibe, keneibe gu zau. Good wine means strong faith. Hezau ibe ze Bible gene rangbe zane, keneibe ge peranchi ze chuk tibe kau, chigumbe zu rang lei. Hera ne zau teleupat dezaine, i kesang runne tatpat lei. Kana ge kahegia mai ge anui chi lei. Raibe ge lipat tibe ramme suane i kangkeube, Jisu ne tâ ning dau lakbe tew lu ze, hezau teleu, ga di ze, teiwang daibe luage, Jisu ne teleube miracles tewpatbe ge chige, i kangtewbe, rei lu bam rei de lau kaseu ze, hegia peipeu ne changbe sapat lei. Chize kau tew laube ze, Hera ne kateleube zau za ilangbe kateleu lei. Chigum ze namai, anui ringting, Christian ringting aize, Hera ne anui du ling aibe grepchi ria lei. Aize anui ’ndaigumbe gu zau pat ku mei kaseube ze, Hera nane ilangbe zau peipat ra, quality ilangbe, keneibe ge chuklangbe peipat ra hang seu ze, anui du ling gai ’ndamai dibe kau de lei. Chidaze, nang leisiname tew la mei. Hereu ze nang leisi pie ze, nang kingkeu ngam lak ze, nang lai kai ze, meram riâ chang lak ta ze, ning hereu ze ’nran la mei. Chi perachi ze ilangbe zau gum ze pat ku lei nui. Namai Christian ringting nang i hereu ze la mei, Hera tâtew bam perei gene, hereu sua, hereu sua, kedei perei mi kang hiam ram ne, chau chaume ne pie lu ze, pa leige mâ ga Hera tâtew lu du, wangchang makbe, Hera ne pa ning makbe bam bei kau lei, tewmaube, pe mâu pe mei bam talak ka lei ze, mi peireige sam dai ki ge mei kai lu ze, nang hereu bam dau wi lei. Kane, Hera ne ilangbe zau luneibe pat ra hang ziegene, ilangbe keneibe gu quality ruage ilangbe pat ra hang luneibe ziegene, nang chu achu chize tat ka ra, grepchi bang ne ling ai lu ze, kedei siabe bam gene hau sei seine pat lube, hau sei seine ’nchikeube, chipum zene, pe zau ilangbe pat lube gum ze, anui du lei ze, herui sie ge chipau gum ze, chang ra hangge Hera ne lunei lei. Chibe ziegene, kedei perei mei pum sie ga anai hereu bam dau wi lei. Anai lelak de lei bam lau wi lei. Meram ne pie lu ze pa ga pe mâu bam lau de lei bam lau wi lei. Kane, nang gu herui ’mpui ge ’ndaigum tat la mei. Hera hangge, chipau grepchi ria ne hereu ze hau sei seine pechî ’nchipat ra hangge, ’nran ze, puakpat ze, chîngpat ze, pechî ’nchikeu lu ze, zau ilangbe tewpat lube gum ze, nang chu achu lei ze, namai chi Tingwang ne luneibe la lei. Chibe ziegene, anui, mesie chai asu ke lei, pelama, John 15 gu pedum 1 gene rang lei. I am the true vine and my Father is the gardener. I ze grepchi ria kapelingbe lei. Na kapelingbe grepchi ria ze ’ndaigum hereu ai di se. ’Ndaigum ze meram ne sansia di se. ’Ndaigum ze meram kangkeu lu ze pa herei dui lu se. Keneibe gu rei dui lu gum ze. Anui pe kei changbe dui kang anui lei ze. Peria ge nai mi lu tat na. Chi ilangbe peria, kapelingbe ria ge nai bam di na. Anui ze, pechî ibe, quality bambe, kie ra nang mak kau. Ibe ’nchikeu ra nang kau, quality ibe. Chi ’nchikeu ze, grepchi zau ilangbe anui dagene, pat lube, keneibe ge, peranchibe, ringting chang lu dui lei. Chine, Philippi peruak 2 gu pedum 14, 15 ge, rang aibe luigum ze. Mâ leine ge, nangnui ruage, ki ze, ’nggi hegei mak ze. Mekuâ ki mak ze, heziak ga ze, Hera name lei be kedeiperei siadibe keleulia bamme ruage, ngaupat ze chî bam ra hang luilung yibe pung lu ze, tâtew lau, dezai kedeimena aizeu mesuage nang bi babe liang ngam le ra hangge kacheu lei. Chiziegene, Hera ne luneibe, keyibe zau. Hera ne luneibe keneibe ge peranchibe peu, peranchibe pui, namai nang i chang gu lei za. Chi kahereume nang chu dau la leu za. Nang ze, Hera hangge yilangbe chang ra hangge, Hera ne luneibe mpui ge tat gu la de leibe chi lu ze. Nang sie chai su lau, nang rangga keu su lau, nang lai kai lau, tat gu si ze bam lau. Leisiname leisi pie bam zai, mâ ki kedi kedi tu ram ge ’nran ze namai chang ma nang ngau ma la rei lei bam zai. Chize, i langbe nang hangge ngau ra hang Hera ne keda gaibe mâ ga bam bei de lei. Chine hereu ze, mi lai kai ze, mi pum ne teleu lua ze hipat lube gu rangkâng, hipat lube gu ketew kesak ane tewi kangkeu lei ze lei. Chigum ze, Tingwang ne namai anui keneibe sie ge, mi pum sing ne tat gut ze, ngei lu ze, i langbe zau, zai keneibe ge hulangbe, Hera ne luneibe, quality yibe ze anui ringting lungchang ra hang luneibe, Hera ne peibe ze, chigum lungwang lei kacheube ze, herui ’mpui ka'nzeibe, zai herui ’mpui ge herei dui lume, i langme chang ra hangge, Hera ne luneibe, anui du rangaibe luage, aipau ze, anui dage ning taube. Zai Hera sam gene, anui du rangaibe gum ze, i langbe zau changbe, chang ra, zai i langbe zau gu Christian kibe, Hera ne luneibe chang ra hangge, anui tew ke lei, kacheube ze, aipau sambam ngau lube ze, haimena suge, ngua ki samai lei. Anui, hezau aseu ze ne, mâ ning mau ma ra, zau kacheube ze, kesiabe du tei mak lei kane, kibe ’mbia ge, zau kibe kacheube ze, keneibe peranchibe ’mbia ge tei lei kacheube ze, anui chi ga lu ze, Hera hangge i langbe zau chang ze, keneibe ge herei dui lume chang ze, lung ke lei kacheube ze, rang ai lei. Sakeu sang ze, king rime, seu lume, lu ai lume, ’ntew na reige pei Hera ne, tim tim kai, hingnam maibe pei chang de lau.